Yua kơ arăng tơkeng laih kơ ƀing ta sa čô ană đah rơkơi, laih anŭn tơlơi wai lăng či dŏ hăng ngŏ ƀơi bra ñu, arăng či iâu ñu pô yom pơphan, Khua kơ tơčĕ Ơi Adai, pô mơyang mă hlŏng lar, pơtao kơ tơlơi rơnŭk rơnua ƀu thâo đŭt ôh. Ñu wai lăng bă hăng tơlơi djơ̆, laih anŭn tơlơi tơpă mơ̆ng drơi pơtao, anŭn tơlơi tơpă mơ̆ng drơi pơtao ană Dawid ama ñu. Ñu či brơi tơlơi tơpă sĭt laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua kơ abih bang lŏn tơnah. Yua kơ 700 thŭn tơdơi kơ rơnŭk Êsai pô laĭ lui hlâo, Daniel čih pioh tơlơi anai kơ ƀing ta. Arăng tơkeng kơ ñu, arăng brơi kơ ñu tơlơi dưi pơblang tơlơi ư ang, laih anŭn dêh čar pơtao čang kơ abih bang ană plei pla, ƀing kơnung djuai, laih anŭn ƀing tơlơi pơhiăp phara, či mă bruă kơ ñu, tơlơi dưi ñu wai lăng dŏ nanao hlŏng lar, ƀu či rơgao đôč ôh. Ƀing ană Israel dŏ tơguan pơtao prŏng lu sui thŭn, ƀing ñu dŏ tơguan krăp truh djŏp tơlơi pô laĭ lui hlâo Êsai čih pơtao. Êsai čih pioh tơlơi tơkeng kơ pơtao ană Israel. Anai nê sa čô dra pi kian, ñu či tơkeng kơ sa čô ană đah rơkơi, laih anŭn arăng či pơanăn ñu Êmanuel, kiăng laĭ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Mari ñu phrâo ñă tom hăng Yôsep, samơ̆ ka dŏ hơbĭt ôh. Ơi Adai pơkiaŏ ling jang hiam ñu anăn Gabriel trŭn amăng ha boh plơi amăng čar Galilê, amăng plơi anŭn jing Nasaret. Ñu rai pơ ha čô dra pơkiaŏ hăng sa čô tơdăm amăng sang anŏ hơbĭt, anăn ñu Yôsep, dra anŭn H'Mari. Kơkuh kơ Ih, Ơ Pô Ơi Adai pap, Khua Yang dŏ hơbĭt hăng Ih. Ñu ngă tơlơi kơkuh anai lĕ. Ơ H'Mari, anăm huĭ ôh, yua ih hmâo laih tơlơi pap ƀơi anăp Ơi Adai. Anai nê, ih či pi kian sa čô ană rơkơi. Brơi ih pơanăn ñu Yêsu, ñu či jing prŏng, laih anŭn arăng iâu ñu jing Ană Pô Glông Hloh. Laih anŭn Khua Yang Ơi Adai či pha brơi kơ ñu grê pơtao ơi ñu Dawid. Ñu či wai lăng kơnung djuai Yakôb nanao hlŏng lar ƀu thâo đŭt ôh. Ñu ngă tơlơi anai či truh kơ kâo lĕ, yua kâo ka hmâo rơkơi ôh. Yang Bơngăt Hiam či rai mơ̆ng ih, laih anŭn tơlơi dưi mơyang Pô Glông Hloh či gom ih. Yua anŭn yơh ană đah rơgoh hiam či tơkeng rai, anŭn arăng iâu ñu Ană Ơi Adai. Anai nê hmâo sa čô kơnung djuai ih, Êlisabet, hmâo pi kian tơdang gơ̆ thâo laih. Laih anŭn arăng iâu kơ ñu đah kơmơi blao, yua kơ ñu hmâo pi kian lăm blan laih. Yua kơ ƀu hmâo sa mta bruă hơget ôh Ơi Adai ƀu dưi ngă. Anai nê kâo jing ding kơna đah kơmơi kơ Khua Yang. Brơi tơlơi anŭn či truh tui hăng Ih laĭ. Ha boh plơi ƀơi čư̆ amăng čar Yuđa. Ñu mŭt nao amăng sang Sakari, laih anŭn ñu kơkuh kơ Êlisabet. Êlisabet thâo H'Mari kơkuh kơ ñu, ană amăng tơngan ñu kơkuh mơkăn. Laih anŭn Êlisabet bŏ glaĭ hăng Yang Bơngăt Hiam. Êlisabet, ơ amai Êlisabet. Ơ H'Mari kâo. Kâo kơkuh kơ ih ơ amai Êlisabet. Yua kâo hmâo sa čô ling jang hiam Ơi Adai mơ̆ laĭ pơthâo brơi kâo tơlơi mă prŏng brơi kơ abih bang ƀing mơnuih. Ơ, bơni kơ ih ta mŭt wơr hăng abih sang anai. Ơ Mari hơi, mơak klă yơh kơ ih. Ơi Adai hmâo bơni kơ ih lu hloh kơ abih bang đah mơi pơkŏn. Laih anŭn Ñu hmâo bơni ană amăng tơngan ih. Mơ̆ng pơpă kâo hmâo tơlơi ang yang anai laih, yua kơ amĭ Khua Yang rai ngui hăng kâo. Tơdah ih rai kơkuh kơ kâo, ană amăng tơngan kâo pơpŭ hăng tơlơi hơ̆k kơdơ̆k mơ̆. Mơak klă yơh, đah mơi hmâo tơlơi đaŏ, tơlơi Ơi Adai ƀuăn či ngă krĕp djơ̆. Pran jua kâo bơni hơơč kơ Khua Yang. Pran jua kâo hơ̆k kơdơ̆k yua Ơi Adai Ñu hmâo glaĭ kâo. Ñu lăng tơlơi luă gŭ ƀing gơmơi đah kơmơi Ñu. Laih anŭn mơ̆ng hrơi anai tal tơjuh rơnŭk arăng či yap kâo jing mơnuih Ơi Adai khăp, pô mơyang biă mă. Anăn Ñu yơh jing anăn pô hiam klă. Ñu pap brơi sĭt biă mă kơ hlơi thâo huĭ pơpŭ kơ Ñu amăng abih bang anih mơnuih. H'Mari dŏ hăng Êlisabet amăng klâo blan, laih anŭn ñu glaĭ pơ sang gơñu. Kâo kơkuh kơ ih ơ amai Êlisabet, kâo glaĭ hŏ. Rơkâo kơ Ơi Adai bơni brơi ƀing ta tui hăng tơlơi Ñu lăng laih. Ơ, glaĭ rơnŭk rơnua hŏ. Rơkâo Ơi Adai dŏ hrŏm hăng ih. H'Mari, amĭ ñu phrâo nao prong hăng Yôsep, samơ̆ ñu ka dŏ hơbĭt hăng ñu ôh. Laih anŭn ñu pơkă hăng Yang Bơngăt Hiam, hlâo kơ gơñu hlak kơ hăng hơbĭt Yôsep, ñu jing sa čô mơnuih kơtang. Yua kơ ñu kiăng mơlâo ôh. Samơ̆ tơdang ñu dŏ pơmĭn tui tơlơi anŭn, hmâo sa čô ling jang hiam pơrơđah kơ ñu amăng tơlơi anŭn. Pô abih bang mơnuih dŏ amăng dêh čar pơtao Rôm. Pô pơtao Sêsar Ôgui pô hiam. Arăng či rĭm jang abih bang mơnuih dŏ amăng lŏn tơnah. Pơtao pơtă brơi abih bang ƀing gih glaĭ pơ plơi pla ƀing gih pô. Hlơi mă hră čar laih hră anai ƀu ta. Pơtao ƀu laĭ lĕ. Gơmơi kơkuh kơ ih ơ khua. Ơ, dua či rai mơ̆ng pă? Mơ̆ng čar Galilê, plơi Kapernahum. Čar Galilê, plơi Kapernahum. Ơ. Hlơi anăn ŏng? Anăn Anun. Anun. Dôm pluh thŭn? 50 thŭn. 50 thŭn. Bơ kơ rŏng ŏng lơi dơ̆ng? Bơnai kâo. Anăn ñu lơi? Ôbet. Ôbet. Dôm pluh thŭn? 25 thŭn. 25 thŭn. Laĭ bĕ. Bơni. Ƀu mơnuih ta tui mơ̆n, gah rơngiao dih. Kơkuh kơ ih, ơ khua. Hlơi anăn ŏng? Anăn kâo. Hă? Kâo Tha Nai. Tha Nai. Ŏng dôm pluh thŭn? 80 thŭn. 80 thŭn. Bơ kơ rŏng ŏng lơi dơ̆ng? Bơnai kâo. Anăn ñu lơi? Anŏ, ană Ômi. Ană Ômi. Dôm pluh thŭn? 30 thŭn. 30 thŭn. Dua jih nao bĕ. Kơkuh kơ ih, khua. Khua ñu đôč. Kơkuh kơ ih khua. Dua jih rai mơ̆ng pă? Rai mơ̆ng plơi Betlehem, čar Galilê. Čar Betlehem, čar Galilê. Hlơi anăn ŏng? Anăn kâo Yôsep. Yôsep. Dôm pluh thŭn? 30 thŭn. 30 thŭn. Bơ kơ rŏng ŏng lơi dơ̆ng? Bơnai kâo. Anăn ñu lơi? H'Mari. H'Mari. Dôm pluh thŭn? 20 thŭn. 20 thŭn. Dua jih tơ̆ng rai pơ pă dơ̆ng? Rai pơ Yuđa. Čar Yuđa. Laĭ bĕ. Bơni khua. Nao pơ čar Yuđa, pơ plơi Dawid, arăng tơkeng kơ anăn plơi Betlehem, yua kơ ñu jing ană tơčô, laih anŭn kơnung djuai Dawid, kiăng čih anăn gơñu hrŏm hơbĭt hăng H'Mari, pô ngă tong laih hăng ñu. Hrơi H'Mari jăm brơi laih, gơñu pơ plơi Betlehem. Kơha laih, laih anŭn gơñu rơngon biă mă, gơñu truh pơ plơi Betlehem, samơ̆ plơi anŭn bŏ hăng lu mơnuih, gơñu hmâo sang dŏ ôh. Ta truh laih, ơ H'Mari, ih rơngon biă mă yơh. Hiư̆m ƀu rơmơ̆n laih, samơ̆ pơkă kơ Ơi Adai ta kâo jing tơm ih yơh. Kâo tơl kơ hmâo sa čô ling jang hiam Ơi Adai hmâo laĭ pơthâo brơi kâo. Bơni hơơč ih lu biă mă, ih hmâo tơlơi hmâo klă hloh kơ abih bang ƀing đah kơmơi pơkŏn. Laih anŭn kâo tơña kơ ling jang hiam anŭn, hiư̆m tơlơi anai či truh kơ kâo laih? Ñu laĭ, Ơi Adai dưi ngă abih bang mơnơ̆ng. Kâo ƀu thâo hluh ôh, hiư̆m Ơi Adai laĭ kơ kâo tui anŭn laih. Ơi Adai pô hiam klă biă mă, ră anai brơi ih dŏ pơ anai hŏ, kâo nao dŏ sang kâo, yua kơ mlam laih samơ̆ aka hmâo sang pĭt ôh. Nao dŏ bĕ. Kâo kơkuh kơ Ih, ơ Khua. Hmâo tơlơi hơget ƀing gih rai pơ anai? Gơmơi čang hơduah sang juh. Hmâo mơ̆n, hmâo hơduah sang juh. Nao bĕ, anih tal klâo. Bơni Ih, ơ Khua. Nao bĕ. Kâo kơkuh kơ Ih. Hmâo tơlơi hơget ƀing gih rai pơ anai? Gơmơi čang hơduah sang juh. Lu anai yơh, yua kơ hmâo mơnuih anai. Ơ, hŏk mă. Nao bĕ, anih tal rơma. Gơmơi bơni. Nao bĕ. Aduh. Lu bruă anai yơh. Hmâo lu mơnuih rai tơña anih dŏ. Samơ̆ ƀu hmâo ta. Hơi, khua kâo hơi. Tơdah hmâo dơ̆ng tơlơi iâu pơjơnum phun pơ anăp, brơi kơ ih pơkra lu sang juh hlâo hă. Ơ, biă yơh čơkă. Tơdah kâo jing pơtao, kâo ƀu či gleh ôh kơ hăng Sêsar anai. Kâo či brơi ƀing gơ̆ brơi mă hră ja amăng ƀing plei gơñu pô. Anai bĕ, mơ̆ gih anai. A ƀuh khua, gơmơi lŏm kơ ih, pap pơñai gơmơi đa, gơmơi phrâo truh, gơmơi kiăng kơ anih dŏ. A ƀuh. Ƀu hmâo anih ta amăng sang juh anai. Ama tha hơi, brơi kơ ih dŏ pơmĭn lăng. Brơi ƀing ta pap pơñai kơ ñu đa. Pap kơ pô anet anai, huĭ dah ñu pĭt amăng đang pơhua. Pô anet anai sĭt yơh ñu rơŏt biă mă. Huĭ dah ñu djai khăng yua kơ rơŏt đơi. Ơ, biă yơh čơkă. Hmâo mơ̆n ƀơi anih wơ̆t Môsê. Pioh kơ ñu dưi nao. Brơi kơ ñu mŭt bĭt. Tơdang mlam lĕ. Bơni khua. Nao bĕ. Noh, noh, noh. Mơ̆ng mih tơmơ̆n. Rai bĕ pơ anai. Hơget lĕ čang? Ƀơi khua ah, pap mơñai kâo đa. Gơmơi duah anih pĭt mlam anai. H'Mari bơnai kâo ñu bơyan laih, dŏ tă tăn tơmơ̆n, kâo huĭ kơ ñu tơkeng hĭ mlam anai gah rơngiao. Abuh. Pap mơñai đĭ yơh ih anai. Kâo ƀu thâo pơjing dơ̆ng tah amăng anih anet sang juh anai. Kâo kơnơ̆ng hmâo anih dŏ kơ ƀăk drăk gri greng đôč amăng war seh hmâo. Hơdôm đôč yơh. Ơ, tơm anŭn khua ah, tŭ kơ hmâo anih đôč, yua kơ ră anai mlam laih yơh. Pap mơñai đơi yơh kơ ƀing gih. Dŏ amăng anih gri greng, dŏ tă tăn. Anŭn yơh nao iâu bĕ bơnai ih. Tui anŭn yơh ayŏng amai adơi ah. Ƀing gih dŏ amăng anih tui anŭn yơh. Ơ, kâo bơni gih lu biă mă khua. Ơi Adai či pha brơi tơlơi ñu mă kâo bơni gih. Glaĭ amăng sang juh, amăng sang juh ƀu hmâo anih dơ̆ng tah, anŭn hmâo war rơma đôč. Pran jua kâo mơ̆ng ơi kơ Khua Yang, yua ñu lăng tơlơi luă gŭ ƀing kơna đah kơmơi ñu. Tơpal ñu pơkơtang biă mă, ñu pơrơbuh ƀing mơnuih luă gŭ, laih anŭn pơđĭ ƀing mơnuih luă gŭ. Ơ Mari, kâo ƀuh laih amăng abih bang anih, samơ̆ ƀu hmâo dơ̆ng jă. Hmâo sa čô laih, ta dưi nao dŏ hrŏm rơmô sĕ ñu, tui anŭn kah ƀing ta dưi nao pĭt amăng anai. Dơ̆ng jă ơ Yôsep, kâo nao mơ̆n, rơkâo kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hăng ƀing ta. Nao ƀing ta, kâo hmâo pơđĭ đen. ƀing gih ƀuh. Mlam anai rơnŭk rơnua mơ̆n samơ̆ hơ̆k biă mă, bơ ta tŭ vui vẻ. Kar hăng či hmâo tơlơi phara truh mlam anai. Mơak biă mă, tơdah Yang Mêsi Ană Ơi Adai trŭn rai. Pô anŭn yơh Ơi Adai ƀuăn laih kơ ta, mơ̆ng sui thŭn, pô anŭn či pơrơngai ƀing ta. Anŭn yơh, brơi ƀing ta pĭt biă mlam anai hă. Pĭt bĕ ƀing gih. Kâo ƀu kiăng pĭt ôh, kâo wai lăng triu ta. Tŭ. Rơma tŭ. 1000. Hơi. Abih triu ta dŏ tôm soh sel. Anăm huĭ ôh, yua kâo ră pơthâo brơi ƀing gih sa tơlơi phrâo hiam anai. Hơ̆k mơak kơ abih bang ană plơi pla, yua hrơi anai amăng plơi Dawid, anai či tơkeng sa čô Pô Pơklaih jing Krist Khua Yang. Tơlơi anai brơi ƀing gih thâo krăn Ñu, ƀing gih či ƀuh sa čô ană nge sŏm hăng khăn đih amăng hip arăng čem rơ̆k hơmâo. Bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng anih glông hloh, laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua amăng lŏn tơnah, tơlơi hiam mơak kơ abih bang mơnuih. Bơ ƀing ta, lăng hơget tơlơi truh laih, yua ƀing ling jang hiam Ơi Adai hmâo laĭ laih ta mlam anai. Nao bĕ ta. Nao bĕ. Wa triu nao truh pơ plơi Betlehem. Gơñu nao pơ sang jưh kiăng mŭt kơkuh kơ ană nge. Yua kơ arăng tơkeng laih kơ ană nge amăng sang jưh anŭn. gih čang yang thâo. Kâo čih thâo ƀơi pơthâo anai. Ƀơ̆ng mơi mơ̆ng leh. Samơ̆ ƀu hmâo tơ̆ng ta. Năm anai kâo pĭt pơak yơh. Ƀing lăng bĕ. Kâo čih thâo ƀơi pơthâo anai. Ƀơ̆ng mơi mơ̆ng leh. Samơ̆ ƀu hmâo tơ̆ng ta. Gơmơi ƀing ƀai triu ƀu kiăng kơ sang ih ôh. Gơmơi kiăng ih pơblang sa čô pô pơklaih tơkeng laih mlam anai. Kâo ƀu thâo arăng tơkeng kơ sa čô pô pơklaih. Kâo kơnơ̆ng thâo sa čô čơđai hmâo tơkeng laih mơ̆ng rơmô kâo. Mlam anai hmâo sa čô ling jang hiam Ơi Adai trŭn rai ră pơthâo kơ gơmơi, tơdang gơmơi dŏ wai triu pơ tơdron. Dưi mơ̆ gơmơi nao lăng ñu? Ơ, dưi mơ̆n. Nao bĕ. Gơmơi kơkuh ih. Anŭn yơh kâo laĭ kơ ih amăng anai ah. Yơh biă mă yơh tơdah ƀing ta jum Yôsep hăng Mari amăng anih sang ta. Ñu ngă lĕ, samơ̆ hrŏm ƀơi. Gơñu nao djơ̆ mơtam, ih ƀơi anŭn. Yang Mêsi truh laih, gơmơi ƀuh laih Yang Krist, Yang Mêsi. Tơlơi ang yang Khua Yang Pô Pơklaih ƀing ta amăng war mơ̆ng. Brơi kơ abih bang mơnuih amăng lŏn tơnah thâo tơlơi anai. Ơ amĭ, hlơi pô čơđai anet anai? Pô anet anŭn yơh Yang Mêsi jing Yang Krist Pô Ơi Adai. Guăn mơ̆ng sui thun hăng mơ̆ng bah pô lai lui hlâo. Ñu jing Pô Pơklaih lŏn tơnah mơ̆ng tơlơi soh ƀing gơñu yơh. Ơi Adai brơi ta đaŏ. Ơ amĭ, kâo čang đaŏ ñu mơ̆n amĭ ah. Sĭt yơh ñu čang kơ ta thâo krăn ñu jing Pô Pơklaih ta. Laih anŭn pơrơngai ta mơ̆ng djŏp mơta tơlơi soh. Ñu čang kơ ƀing ta khăp kơ ñu hăng abih bang pran jua. Bơni hơơč pơtao phrâo tơkeng Pô Pơklaih kơ lŏn tơnah. Tơdang gơñu ƀuh laih, gơñu rŏ ruai hơdôm tơlơi gơñu hmư̆ ling jang hiam laĭ kơ čơđai muai. Abih bang mơnuih tơhmư̆ tơlơi anŭn jing ƀing lăng yơh kơ phung rai triu rai kơ gơmơi H'Mari ngă pioh hơdôm tơlơi anŭn amăng pran jua ñu. Laih anŭn ƀing rai triu glaĭ hĭ, gơñu bơni hơơč hăng kơkuh kơ Ơi Adai, yua kơ gơñu hmâo hmư̆ hăng hmâo ƀuh tui hăng ling jang hiam ruai kơ gơñu. Kơkuh kơ Ih, Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai, hmâo pơtrŭt pran jua kâo truh pơ anai. Dŏ tơguan ƀing gih, kiăng kơ ƀuh Pô Pơklaih, tui hăng tơlơi Ơi Adai hmâo ƀuăn laih kơ kâo. Ơ Khua Yang ah, ră anai Ih brơi kâo ding kơna Ih, djai rơnŭk rơnua, hrup hăng tơlơi Ih hmâo ƀuăn laih kơ kâo. Yua kơ mơta kâo hmâo ƀuh laih Pô Pơklaih, hmâo prăp rơmet kơ lŏn tơnah, jing tơlơi pơngač, pơčrang jơlan kơ abih bang ană mơnuih. Rơkâo Ơi Adai tuh brơi tơlơi mơyun hiam kơ ƀing gih. Ơ, haleluya, haleluya. Bơni hơơč kơ Ơi Adai, bơni kơ Khua Yang hăng ană plơi pla. Ơ ƀing met wa hơi, anai yơh jing Pô Pơklaih ƀing ta, dŏ čang rơmang mơ̆ng sui thŭn laih, bơni kơ Khua Yang hmâo rai laih. Anai anai, jing sa tơlơi črâo mơ̆ng Ơi Adai. Samơ̆ lu mơnuih ƀu tui gưt ñu ôh. Yua tơlơi anŭn, đaŏ tơma či glŏ ruă kơtang amăng pran jua ƀing ih. Lu mơnuih Israel či tơgŭ đĭ, ƀôdah lĕ črŭm, yua kơ Yêsu, laih anŭn lu mơnuih či pơdah rai tơlơi mĭn hơgŏm amăng pran jua ƀing gih. Truh pơ plei Betlehem, ñu tơña kơ pơtao Hêrôd, pô pă anih ñu dŏ. Pô arăng hmâo tơkeng ană Yuđa, yua kơ gơñu ƀuh laih pơtŭ mơ̆ng čar ngŏ laih anŭn gơñu rai kiăng kơkuh kơ ñu. Ơ, hơget ƀing gih rai pơ anai? Gơmơi kiăng bưp pơtao. Ƀing gih tơbiă anŭn. Ơ, hmâo bruă hơget? Ơ, brơi ñu mŭt rai. Mŭt bĕ. Kơkuh ih khua. Ơ. Hmâo bruă hơget ƀing gih rai lu tui anai? Pơpă anih arăng phrâo tơkeng kơ pơtao ană Yuđa? Hơs! Hơget tui anai? Kâo yơh jing pơtao ană Yuđa mơ̆ng kưm ană truh ră anai. Ƀu hmâo hlơi pơtao kơ gih dua ôh. Laih anŭn mơ̆ng pơpă gih dŏ tơlơi anai? Gơmơi hmâo ƀuh laih pơtŭ mơ̆ng gah ngŏ. Laih anŭn gơmơi thâo kơ ñu rai tơkeng. Gơmơi rai ataih biă mă, kiăng kơkuh pơpŭ kơ ñu. Kâo mơak biă mă kơ hmư̆ tơlơi anai. Laih anŭn kâo thâo arăng Arăng kiăng kơ pluh lui kâo. Hă? Iâu Khua Ngă Yang, Khua či rai pơ anai, thích hợp. Ƀơi nanao. Gơmơi đuaĭ tui Ñu mơ̆ng ataih biă mă. Rĭm hrơi mlam, abih sa blan, tơl truh pơ čar Ih anai. Gơmơi pơmĭn pơtŭ anŭn ba gơmơi pơtao Israel. Ñu yơh gơmơi duah hrơi anai. Laĭ bĕ. Pơpă arăng tơkeng kơ Yang Krist, pơtao Israel lĕ? Arăng tơkeng kơ Ñu pơ plơi Betlehem, amăng čar Yuđa. Ih pơ plơi Betlehem amăng čar Yuđa. Ih ƀu jing sa boh bơnai hloh ôh amăng čar Yuđa. Yua kơ mơ̆ng ih yơh či tơbiă rai sa čô pô kơnang Israel. Tôm anŭn yơh. Nao bĕ. Nao bĕ. Ƀing gih hlâo pơ plơi Betlehem. Hơduah brơi ƀuh čơđai anet pơl kiăng anŭn hă. Tơdah ƀing gih ƀuh laih, brơi ƀing gih rai laĭ kâo thâo. Kâo anai ăt kiăng nao kơkuh ñu mơ̆n. Kâo mơak biă mă kơ mŭt tơ anai. Gơñu ră ruai ƀô̆ tơlơi mluk gơ̆ biă mă. Sa čô čơđai phrâo tơkeng tui jing pơtao Israel. Hơget anai? Kâo či juă tơkai ñu. Kâo laĭ kơ pơtao čang kâo. Kâo či nao kơkuh ñu mơ̆n. Samơ̆ kâo hơlen đôč. Kâo blŏk đôč. Kâo či pơdjai ñu mơtam. Hơi, ƀing gih lăng dih, pơtŭ pô pơklaih mơ̆ng plơi ƀing ta, ñu pô pô črang dơ̆ng ƀăn dih, nao bĕ ta. Bơni hơơč kơ Ơi Adai, Ñu thâo pran jua ƀing ta, laih anŭn Ñu djru ƀing ta nao truh pơ anih kơkuh pơpŭ kơ Ñu. Hơi, ƀing gih, lăng dih pô pơtŭ anăp đuaĭ ataih mơ̆ng plơi ƀing ta. Tañ bĕ đuaĭ tui Ñu, lăng anih hơduh anih Khua Yang ƀing ta dŏ. Nao bĕ. kâo pơyơr gơnam ƀu hiam biă mă. Brơi kơ pơtao prŏng pơ Betlehem. Ñu či wai lăng abih bang lŏn tơnah nanao ƀu thâo đŭt ôh. Ia ƀâo hiam kâo pơyơr kơ Ih, pơhmutu tơlơi mơyang hăng ngŏ, tơlơi iâu laĭ, tơlơi bơni, pơyơr đĭ hăng adai. Bơni hơơč anăn Yêsu. Kâo pơyơr tăp kyâo ƀâo hiam anai, pơtô kơ tơlơi Ih či djai, Ih tuh drah djai kyâo pơkăl, arăng či pơdơr Ih amăng pơsat. Ơi Adai laĭ kơ pơtao čar ngŏ tui anai: Ƀu dưi laĭ glaĭ kơ pơtao Hêrôd ôh, yua kơ pơtao anŭn ƀu kiăng kơkuh kơ Yang Yêsu ôh, samơ̆ kiăng pơdjai ñu.